Bogazan along Aswatum Dharna Kangni. Karbi Anglong angkang blok spen ke klem pon asai kapatang pon pamime duulang. Difu Ward number 4 Taradong along HSLC HS Lapen BA Kiun Atumapan Karcho. Kardom Nili Karbi Birta Thanbang Sami Sunaris Rohangpi Non Arjuita Birtang Donpen Pini Jakhong Nipai Kore Sirkep Arni Karbi Anglong All Assam Student Union Atum Chipatir Pipon Ghonta Hini Apartment Bogazan SDO Civil Asaihem Athengno along Dharna Kangni Pusikat News Channel Apherangke Bogazan Pen Birta Nangpale Non malom Asama Warlapen Karbing Long District along RV Kitchen Kachimit Mipin Penajok Pinangana di malong Langkit Hepen Hem Langkang Lumajok Munira Tum Kidoat Hai Kawepen Chipa Chonga Baha Relief Ke Malong Donanglo Lasojok Munira Tumay Hemarit Cheosi Kisung Chingtang Nanglo Seta Halapuk Kacharia Sorkaratum Pen Koan Munit Atumapan Kirap Kepajer Nangjia or Muhortar Non Poan Pali Hektelang Pusi Akoipi Anparta Langkang Lumlapen Pini pinap chot kali kedamta aningkan ko an penloni mate aningkan wangta Assam ahover lang inglung verseta piniarni anta national isulo sorkar dengpon peleng laso po si pini asu atum dharna inginang koklo lapen laso dharna kangni arni api sorkar atum ko pini ison back keng kam dengpon pe pulote kevangje arni thedung akachesong sedami dengpon ang kokpo puta ning Jepon lapen la sot ko pini alam dukok pulate laki sorkar tumsi adai chen ang Jeputa ning Jepon tu Kiramtang wosi ka chikloni phai engkora hini arni Indian government ahin pen Karbi Anglong district aphanta MGN Rega a scheme ke claim kiram ke mesena jok nong AP pajir ponlo stame ongtung lapuson adim dolang kiramtang penang aningkan pen sai kereng pon adim kapatang pameme lapen scheme ledo Puwai pit sita sai ke klempon ke pangkre lapen ke klempon pe laposona dim dopik lang pusi chirok tok arada tumpen birta ke long ateng sikat news channel apherang ke atumpen a block tin along humridam sai klempon bomlo lapen penang an adim along pen sita me birta ta nang pale bomlo Karbingong kang block doan ang bongpen Lumajong development block manjaheno kam ke klem kang thirnai mate ke klem kidam kiminai pusi hoklo Bon sitame pini arni lapuson adim dolang kam ke patang tepen bikok lapusonta do laki dipurang supipen kelo o adim lapukalipin lo dipurang supipen kilometer si ansia kelo main rong hang arong along construction of water harvesting tank under NREGA 2010 to 11 scheme Lumajong development block pen sai kedeng ponapot patang pami misi bikok lo water tank main rong hang Lapu Ladak kisom pon anong idolo 2010 and 11 lasan ka kanong dak Lumbayong block pen adak ki deng bondolo same dak ki claim thek pon longle ki claim adi mas same dak pangram ai adak water tank ko asin masi thek longle pin asi kuson si adak laso no sum tan pen kuson si adak adi ma weden ma laki simang hume me laki non hera lamali laki 2010 and 11 laso farman si adak Embrega pen water tank so constructions along a kilo stame pada contractor la pen da ke claim kita matun kichupang lime da jok piniar ni da ke claim adim mas bolong le lasinon itum camera person Stefan Terone in pen la tuna claim ala so yo pe klang pon po alin non Daki claim gali ladak kaprek diklaim masih masih dak sab amat awek habit masih dak pilthepan habit water tank adimalis habit siman rong lo masih Lumbayong block atum ubipot si lasona sanction people construction people sa kam claim klaren ma lagi simang hume me alam masih betum kat news channel pe ladak na ka homria long itu thek long plote ladak Kang ram teknik lapen dak kisek ki claim masih nawe masih camera person Stefan Teron lapen nili mo sinkro kat news difu lason attack si Karbingo ang kang along ongdung adim along mate ablok tin along ta sai ke claim pon pamimi dopig lang pusi birta ribdun long
Jakhong Niphai Craner Cap Arni Difurong Spi Ward number 4 Taradong Village Committee Atumpen HSLC HS Lapen BAQ Una Tumaphan Karchua Mai Kapado Pon Pusikat News Channel Perang Kepen Birta Nang Pale Kedamtang surihini na trok sending kan pen wang bom si Jakhong Niphai Craner Cap Arni Puthot Dipu Taradong Ward number 4 Arong Along Taradong Village Committee Atum Chepatirpi Ponsi HSLC HS Lapen BAQ Una Tumaphan Globes lapen Karbia Poho lapen Tangka pensi Karchua Mai Padopon Hojai lapen West Karbianglong Angbong Kiliput Kopili alang roy along Risomar Bangketom Langejang ajak pini anke gonta inkorapli plengtanglo SDRF atumpen Kopili alang roy along Langejang Bangketom apan kiri tirlaplo inud apan kelongpon api puthot banghini apanta longpon thulopusi birta long Lang Roy Long Kiti Arpum Kelongpon Arisuke CM Tuliram Ronghang Aika Supu Bidi Ronghang Pusi Patini Pon Bangso Api Banghini Ariso Marso Angkling Rongpi Lapen Kachari Kathar Kititang Arpumta Longpon Tulo Pusikat News Channel Perangke Baitalang Sopen Birdanang Pale Jakhong Kretrok Siarni Tumpring Andung Kopili Alang Roy along Jirpopo Bangpli Langkaching Lujia Pan Hempen Barlo Jirpopo Bangpli Bidi Ronghang Angkling Rongpi Kaichari Kathar Lapen Maising Ronghang Atum Lang Roy Along Sunlo Lang Roy Kisunpen Bangpli Risomaratum Langjang Choklo Risomaratum Langkejang Teklong Pen Maising Ronghang Apan Bori Bora Pen Apran pajok dunlo seta Bangketom apanke pajok mun edetlo Risomar Bangketom Langkejang abirta kelongpen hojai pen SDRF atum Kopilia Lang Royalong palidamlo Langkejang Risomar Bangketom apan kiri parsik pon seta Jakhong Niphai Craner Cap Arni ke inut apan ansi akititang longponlo lapen bang hini apanta SDRF atum kiri parsik ponajok kititang arpum longponlo Birta Bangkela Puan Sekang Tonikla Langi Bom Thakat News Channel Tumi Thakme Kurang Tu